Ki ētahi atu take inaianei, nōna anō tōna hiahia kia riro mā ngā tikanga pōhiri manuhiri a te Māori ngā rāwaho e tae mai ana ki te pokapū o Tāmaki Makaurau mā runga kaipuke e whakatau. Heoi inaianei kua aukatihia a John Kairau i te wahapū o Tāmaki. Ka mate, ka mate, ka ora, ka ora. Nōna anō pea tōna momo haka. Engari me aha kē atu a John Kairau hei whakawarea i ngā whakaaro o Tāpoi, Tāmaki Makaurau. You never see a Māori walking up Queen Street in full costume. You never see a Māori walking along the waterfront. No, it, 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 it is not for money. E whawhai nei a John mō tētahi pōhiri Māori ki ngā tūruhi o runga i ngā kaipuke. He tikanga nāna anō i tīmata i konei i te tīmatanga o Noema. Engari a Tāpoi Tāmaki Makaurau mō tēnā, I te Wenerei nā rātou a John i aukati, ā, i pana i te wāpu. He said in his email to me that the passengers did not know how to approach me. Well, my goodness me, we took over 100 photo with the photos with the passengers that day and they were only too pleased to mingle and talk with a real Māori. Koinā hoki te hāngai. I think they look terrific. It just helps me to know that I'm in New Zealand. I a mātou i te wāpu i puta ohorere mai te kanohi Māori o Tāpoi Tāmaki Makaurau ki te kōrero ki a mātou. Ko nā, nā ture o nā kaunihera o, o nā wāpu nei, me, me whakatika wērā, me whakaae tō tātou koroua ki wērā i te tuatahi. Ngā tikanga o tātou te iwi Māori Kia haka tū mātou, kia, kia, kia haka otingia ngā mahi ināianei. Ā, koina te take, ka hia nei te roa me tatari tonu a Māori kia whakakanohitia ia ki te taunga waka matua o Aotearoa. E ai ki a Hēnare, he kaupapa tērā kei te āta tirohia e rātou mō te ipu whutupōro o te ao. Kīngi Kiriona, Te Karere.